Mersi Eman, e mersi tou bann kamarad ki'nn reponn prezan a nou invitasion zordi a Bellevue. E mersi bann abitan Bellevue e vilaz avwazinan ki pe pran lapenn ekout nou. E mersi a tou bann kamarad ki evantielman, petet atraver Facebook ou tout lot media online, pou ekout nou. Mo mesaz zordi, li pou enn tipe diferan, parski la, nou'nn rant dan de, trwa, bien tigit zour reste pou eleksion zeneral. Mo panse ler pou met inpe plis linformasion a la dispozision dimoun, o piblik, pou ki le 7 novam, ou kone ki desizion ou bizin pran. Desam 2014, ou'nn pran desizion met Sir Anerood Jugnauth a latet di pei, e mwa mo'nn gagn sa loner e privilez pou servi lapopilasion antan ki direkter zeneral STC, State Trading Corporation. Li bon, mo dir, kan nou ti pran gouvernman, sitiasion pa ti briyan, briyan. Enn paket det ti ena. Enn paket kiksoz ti ena pou kase, ranze, redrese. E mwa, mo pou pran lexanp boukou plis lor STC. Mo pou explik zot ki kan ou ena enn lekip ki donn performans a latet di pei, a latet STC, ou desizion li bizin sinp. E mo pou donn zot boukou lexanp lie avek sa. Mo koumanse par dir zot ki ena boukou dosie mo'nn gete STC. Boukou dosie kot inn fer gaspiyaz, inn pran ou larzan, inn zet dan drin. Inn fer ou peye, inn vanpiriz lapopilasion. Premie lexanp ki mo kontan site, se lexanp hedging. Hedging, ou'nn perdi 5 miliar. Lapopilasion inn perdi 5 miliar. Anmemtan ti fer hedging Air Mauritius, lapopilasion ti perdi 10 miliar. Al tcheke ou al gete ki inn arive. 5 miliar, ou'nn pey li 3 roupi par lit lesans ou diesel lor sak fwa ki ou aste lor ninport ki filling dan Moris. Zis lor enn sel item. De par ou desizion, e kan ou met dimoun konpetan a latet di pei, a latet STC, ou gagn sa kalite rezilta la. Kontra, lot kote hedging, ou ti perdi 5 miliar, Betamax ti pe plis ou par plizier miliar. Isi, de par desizion ki'nn pran, inn permet lapopilasion fer lekonomi plis ki 20 miliar roupi. E ale koumsa, mo kapav donn ou ankor boukou lexanp. Boukou lexanp. Lor asa prodwi petrolie, ena enn item ki ou apel premium. Nou'nn fer lekonomi lor la. Lor lasa gaz, ena enn item ki apel premium kan ou peye. Parski apar prodwi ki lor marse mondial, li monte, desann, ou ena enn fees ki ou peye pou sa, enn komision. E sa, si ou pa travay dan lintere lapopilasion, ou pa gagn sa kalite rezilta la. E se sa ki mo dir ou, gete. Parski, kan a latet STC nou pran desizion, nou pa gete si pa dimoun la inn vot nou oubien pa'nn vot nou. Parski dimoun ena tandans pou dir ki mwa mo'nn gagne. Pou mwa, personelman, mo konpran dimoun enn tigit egois, mo pena okenn problem ek sa. Me selman, ou bizin konpran ki ou ti kapav perdi, e mo'nn donn ou lexanp. 5 miliar gaspiyaz, enn kontra Betamax. Konbien miliar ou dir ou perdi? E isi ki ou pe gete? E nou, kan nou pran desizion, mo redir, boukou desizion nou bizin pran o nivo STC. Desizion ki mo pli fier e ki mo dir li o e for, se desizion o nivo lafarinn. Se desizion o nivo diri, se desizion o nivo gaz. Boukou milion nou'nn fer, miliar nou'nn fer lekonomi dan bann lezot. Mo fier ki nou'nn resi kontribie aranz bann tank ki pou met nou pei alabri de peniri dan prodwi petrolie. Zis samem, kan mo pe dir ou tank, mo pe koz enn proze 600 milion kot lapopilasion li propriyeter ki zame ti existe dan listwar nou pei. Kan mo pe koz tank prodwi petrolie, mo pe koz 800 milion prodwi petrolie ki lapopilasion propriyeter. E mo fier pou dir li ki mwa, mo ti alatet STC kan tousala inn arive. Kan ou koz kiksoz ki ou'nn fer avek ou lame, kot ou'nn kontribie ladan, ou ena enn lot fierte pou koz lor la. E se sa ki mo dir zot. Kan ou trouv dimoun pe aste lafarinn, e se poukwa kan nou pe fer port-a-port, sak fwa ki mo rant dan enn laboutik, enn bann premie kestion ki mo tcheke, eski ena enn sak lafarinn STC oubien diri rasion STC? Parski mo fier de seki nou'nn fer. Mo redir mwa, gran, gran Peto ti vinn alatet STC. Ti dir, zot kapav kas enn gran boukou dan lagazet, tousala ou koze. Mwa, mo extrememan kontan ki tout lapopilasion, e mo redir, dan ninport kot sa ou ale dan Moris, ninport kot sa, mem Rodrig, ou ena STC so logo dan laboutik. E sa, mo kapav dir zot, li pa ti fasil, me mo extrememan fier. Mwa, mo redir zot, mwa, kan nou fer sa bann zafer la, nou pa gete sipa dimoun la so figir al dan mwa. Sipa dimoun la, li res dan mem landrwa ki mwa. Li frekant mem lie de kilt ki mwa. Nou fer li pou tou dimoun. Nou pa gete eski li kontan mwa, li pa kontan mwa. Eski li kontan mo figir, mo figir pas dan so fami oubien non. Hein? Me kifer kan ariv ler eleksion, ou bizin get sa bann zafer la, la, la? Kifer kan ariv ler? E sa ki mo pe dir zot reflesi. Li inportan ki dimoun konpran ki nou tou, antan ki enn pep morisien, nou dibout deryer lekip Moris pou Zwe de Zil. Kifer kan ariv ler eleksion, nou pa kapav fer mem zafer? Ok? Donk, mwa, mo lapel, reflesi lor tou sa ki mo'nn dir zot. Anou fer an sort ki tou nou aksion al dan sa direksion la. Parski ou aksion pli inportan ki koze, boukou zot mo kapav koze la. Me mwa, mo pe dir zot, al tcheke. Nou'nn pibliye newsletter, nou'nn pibliye boukou lartik, nou bann kont odite par National Audit Office, ou kapav al verifie tou sa ki mo pe dir. Ou kapav al dan lepor osi, al gete tank la laba. Malerezman, bann la pa pou les ou rantre parski enn zone sekirite sa. Donk, mwa, mo pe dir zot, isi, vot nou trwa kandida. Lalians Morisien, Kalpana, nimero 21, Manish Gobin, nimero 17, Dalia, nimero 13. Vote blok. Donn nou sa lafors pou servi lasirkonskripsion, parey kouma nou'nn servi lapopilasion alatet STC. Donn nou lokazion pran desizion dan lintere tou dimoun dan nou pei. Donn nou lokazion rezoud osi bann problem lokal ki ena. Parski nou, nou pe anvi ki ena enn lot kalite kontra avek lapopilasion dan nimero 7 e dan Moris. Me kan ou pran sa desizion la, baz li lor sa ki ou'nn trouve kom Premie Minis inn fer kom performans, sa ki momem mo'nn fer kom performans STC. Baze lor la ou pran ou desizion e ansam anou al konstrir enn lavenir meyer pou tou dimoun dan Moris. Mersi bann kamarad.